Nanortalimmiut eqqaanilu nunaqarfinni najugallit Kommune Kujallermit missukutaasutut misigisimapput. Taamaammallu Nanortallip kommuninngornissaa anguniarlugu atsiortitsisaqattaartoqarpoq. Atorfippassuit Qaqortumut nuiaqarnikuupput. Taamaasillutik nunaqarfittagut illoqarfimmit maani Nanortalimmi saaffiginniffissaa killeqartorujussuupput. Arfineq-marlunngoreermat maanna Qanoruumiit nutaarsiassiisussanngorpugut. Aallakaatitsinitsinni allanik aamma ilanngutassiisassaagut, isiginnaarluarisi. Kujataani pisunit aallarteriarutta. Nanortalimmiut eqqaamiuilu kommunip qitiusumik allaffeqarfianiit iluamik isumagineqarnatik misigisimagamik kiisalu illoqarfik ineriartorfiunngimmat Kommune Kujallermiit avissaarusullutik atsiornernik katersipput. Innuttaasut 1500 sinneqartut affaat sinnerlugit atsioreersimasut aaqqissueqataasoq Minik Serrano Frederiksen oqarpoq. Nanortalimmiit Kommune Kujallermi qitiusumik allaffeqarfimmut uunga Qaqortumiittumut saaffiginninniartarneq ajornakusuuleqaluttuinnartoq Minik Serrano Frederiksen oqarpoq. Atorfippassuit Qaqortumut nuiaqarnikuupput. Taamaasillutik nunaqarfittagut illoqarfimmit maani Nanortalimmi saaffiginniffissaa killeqartorujussuupput. 2009-mi kommunit kattussuunerisa kingorna Nanortalimmi inissiat aqqusinerlu aserfallakkaluttuinnarsimasut aamma tunngavilersuutigineqarpoq. Inissiat matoornikkut aqquserngit sumit tamaat putoortut. Naak aningaasatigut Nanortalik aamma annertoorujussuarmik pilliuteqartaraluartut kommunitsinni. Kisianni pingaarnersiuinermut kingulliunneqartuartarpugut iluamillu tusaaneqajumassanata. Minik Serrano Frederiksen nammineerluni arlalinnik suliffiuteqarpoq. Assersuutigalugu aasaanerani takornarianik angallassisartutut ilisimaneqarpoq. Nanortalimmiullu akileraarutitigut Kommune Kujallermut isertitarisartagaat illoqarfimmi ineriartortitsinermut annerusumik atorneqarneq ajorneqarpai. Illoqarfiit soorlu Nanortalik itsi uagut pingaarnersiuinermi amerlanertigut kingulliunneqartuarpugut, illoqarfinnguarpullu nuannertigaluni ajoraluartumik ammuinnaq ingerlanikuuvoq. Taamaammat Kommune Kujallermiit avissaarusuttut Nanortalimmi eqqaanilu nunaqarfinni innuttaasut atsiornernik katersineranni Minik Serrano Frederiksen aaqqissueqataaneqarpoq. Ulloq manna tikillugu Nanortallip eqqaamiuilu 1500 missaanniittut akornanni affaat sinnerlugit atsioqataareersimasut taanna oqarpoq. Ilaatigut aamma inuussutissarsiornermi suliallit annertoorujussuarmik akileraarutitigut kommunitsinnut akiliisarput, kisiannili illoqarfimmut annerusumik tuttoqarpallaasinani. Nanortallip eqqaralaannguani aatsitassarsiorfinnik piareersartoqarnera takornariartitsinerlu Nanortalik immikkut kommuninngussaagaluarpat aningaasatigut ingerlatsinissamut isumalluutaasinnaasut qularutigineqanngilaq. Aningaasanik pingaarnersiuinermi nammineq Nanortalik Kommunia uteqqippat aningaasat nammineq aqussinnaallugit akileraarutitigut isertitat sumut atorneqassanerit nammineq aalajangersinnaanngussavarput. Kommune Kujallermi qinikkat februaarip 14-ianni Qaqortumi ataatsimiilerpata Nanortalimmi eqqaanilu nunaqarfinni innuttaasut Kommune Kujallermiit avissaarusuttut atsiorneri tunniunneqassamaarput. Sisimiuni politiit angummik 63-inik ukiulimmik januaarip 24-anili aallartittumik ujaasinertik unitsippaat. Annertuumik ujaasinerput ingerlapparput sumiiffiit ilimagineqarsinnaasut tamarmik tikinneqarput, ajoraluartumik ujaarineqartoq nassaarineqanngilaq. Angut suli maqaasineqarpoq, taamaakkaluartorli ujaasineq unitsinneqarpoq. Politiit pigaartuisa pisortaat Jørgen Madsen paasissutissiivoq. Ujaasinerup unitsinneqarnera pillugu qanigisaasut nalunaarfigineqareerput, angummut tammaaneqartumut tunngasunik paasissutissanik nutaanik peqalerpat, peqartoqarpalluunniit politiit saaffigineqarsinnaajuaannarput. Tassungalu atatillugu namminneq kajumissutsiminnik oqartussaniillu tammaaneqartumut ujaasinermut peqataasimasunut tamanut politiit pigaartuisa pisortaat qujassuteqarpoq. Det vil vi rigtig gerne være med til at bidrage til, i hvert fald. Inuit pisinnaatitaaffiisa spiraalilersuisimanermi qulaajaanermi ukkatarineqarnissaat Folketingimi ilaasortap Inuit Ataqatigiinneersup Aaja Chemnitzip piumasaraa. Danmarkillu isumaginninnermut ministeriata Sophie Løhep inuit pisinnaatitaaffiisa spiralersuisimanermik qulaajaanermi ukkatarineqarnissaanut taakkuninngalu unioqqutitsisoqarsimasinnaaneranik misissuinissamut taanna itigartitsivoq. Tassa danskit oqartussaasuisa kalaallit amerliartornerat unikaallaqqullugu niviarsiaqqanik arnanillu tuusintilikkuutaanik 1960-ikkunni 1970-ikkunnilu spiralersueqqussisimanerat qulaajarneqaleruttorpoq. Suliarlu arnanut pineqartunut sivitsoruttoorsinnaammat tamatuminnga misissuinissap qulaajareernissamut utaqqissutinnginnissaa pingaartoq Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Taamaammat isumaginninnermut ministerip itigartitsinera taassuma isumakulunnartippaa. Politiit Qaqortumi Brugseneeqqami sulisut angummit kiinarpalimmit savilisartumik arfininngornermi unnukkut siorasaarneqarput, tassungalu aningaasat qanoq amerlatigineri ilisimaneqanngitsut tiguai. Pinerluuteqartoq politiit ujaarisaat 160 170 centimeterit akornanni angissuseqarpoq. Ujajaanermini qaqortumik kiinarpaqarpoq. Qernertumik kavaajaqarpoq. Qaqortumillu qalipaataarpasissortaqarluni aamma qarlii tujuulullu nasartalik qernertut atorpai. Ilisimanittunik suli amigaateqarpugut, suliamut atatillugu pinerluttumik tigusarinninngilagut, Kalaallit Nunaanni Politiinit Preben Kleist oqarpoq. Taamaammat innuttaasut pisumut ilisimannittut imaluunniit pinerluuteqartup kinaaneranik ilisimannittut politiinut saaffiginninnissaannik taassuma kaammattuuteqarfigai. Videoliutikkut immiussaq pissarsiaraarput. Taanna allamik periarfissaqanngikkutta tamanut saqqummiunniarparput, pigaartut pisortaat oqarpoq. KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani ajornartorsiortoqaleruttortoq siulersuisuni qaammatini 13-ini siulittaasuusoq Mette Steenholdt tunuarpoq. Mette Steenholdt KNR-imi siulersuisuni siulittaasutut tunuarnini LinkedInikkut ima nalunaarutigaa. Misilittagaqarnerulerpunga sivisuumillu eqqarsaatigilluareerlugu KNR-imi siulersuisut siulittaasuattut tunuarnissara februaarip aallaqqaataa 2024-mi pissasoq aalajangerpara. Ukioq ilikkagaqarfiusimaqaaq unammillernartut paasisallu assigiinngitsut soqutiginartut pipput. KNR-i sulisuilu ajunnginnerpaamik kissaappakka. Mette Steenholdt siorna januaarip aallaqqaataani siulersuisunut siulittaasunngornera pillugu Qanoruumit apersorneqarnermini ilaatigut ima oqarpoq. Sulisut suliffimmini nuannaarnissai, ilorrisimaarnissai pingaartillugit eqqarsarpunga tassuungaatigut tunniussasaqarsinnaasunga. Ukiulli ataatsip ingerlareernerani nutaarsiassaqartitsivimmi pissutsit suli ilungersunarput. Tusagassiortullu kalaallisut oqaasillit tallimat Radioavisimi amigaatigineqarput, kingunerisaanillu Radioavisit ullormut aallakaatinneqartartut sivikillineqarlutillu ikilisinneqartariaqarsimapput. Immikkut Radioavisi. KNR-ip kiffartuussinissamut isumaqatigiissutaa 2026 ilanngullugu atuuttussaq januaarip 22-ani atsiorpaa februaarillu aallaqqaataani siulittaasuujunnaarpoq. Nammineq inuttut pissuteqarluni tunuarluni Mette Steenholdt oqarpoq. Siulittaasutulli tunuarnissani piffissami sivisuumi eqqarsaatigisimanerarpaa. Naalakkersuisut KNR-ilu kiffartuussinissamik isumaqatigiissut atsioqatigiissutigineranut atatillugu kultureqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede KNR-imut ima oqarpoq. KNR-ip siulersuisoqarnera imatut isumaqarpoq ulluinnarni ingerlatsinni tamarmi KNR-imit suliarineqartussaavoq, aamma sulisoqarnikkut ajornartorsiutaappata aamma sulisoqarnikkut akisussaaffik KNR iluaniippoq. Siulersuisuni siulittaasup tullia Miki Jensen maanna siulittaasuugallarpoq. Mette Steenholdtip siulittaasuujunnaarnera KNR-imi nutaarsiassaqartitsiviup ilungersunartumiinneranut tunngatillugu suliniutinut sunniuteqassanersoq apeqqutigaarput. Naa, tassa massakkut tunuarnera, Mette Steenholdtip tunuarnera tusaatissatut massakkut tiguarput. Massakkut Naalakkersuisut siulittaasussamik toqqaanissaat tassa utaqqineqarpoq. Taava siulersuisuninngaanniit takorloorparput aalajangiineq ungasinngitsumi tassa qaninnerusumi, piffissami qaninnerusumi pissasoq. KNR-ip siulersuisuni siulittaasup KNR-ip ilungersunartumik inissisimanerani tunuarnera tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffianni siulittaasuugallartup Arnaq Nielsenip uggoraa. Aaqqiissumik aalaakkaasumik massakkut inissiisoqartariaqalerpoq, taavalu aamma eqqaamaneqassooq taamatut siulersuisuni siulittaasunngortussaq kissaatiginaqimmat misilittagaqartuussasoq aqutsinermik, kisianni aamma suliffeqarfissuit taama angitigisut aqunneqarnissaannut. Massakkut pisut ajornerulersinnaanngillat. KNR-imi sulisut atugarissaarneranut tunngasut kiisalu nutaamik periusissiornissaq massakkut ingerlaleruttortoq KNR-imi pisortap nassuiaatigaa. Siulersuisunilu siulittaasup tunuarnera sulianut sunniuteqarnavianngitsoq erseqqissaatigalugu. Isumaqanngilanga suliat taakku aallartisarneqartunut akornutaanissaa. Qanoq? Tassa soorlu periusissiamik ingerlatsivugut kiisalu aamma atugarissaarnermut tunngasunik malitseqartitsinerit suliat assigiinngitsut ingerlapput. Viisimik uteqqiinerusalissapput. KNR-imi tusagassiortussaaleqineq peqqutigalugu nutaarsiassanik ikililerineq sivikillilerinerlu siulleq 2022-mi upernaakkut pivoq. Allanut sanilliullugu aningaasarsiakippallaarneq ajornartorsiummi qitiusoq tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffiannit nassuiaatigineqarpoq. Chilemi sumiiffinni assigiinngitsuni orpippassuit ikuallanneranni najugaqarfiit ilanngullutik ikuallapput. Inuillu 112 ikuallannerni ajunaarsimasut Chilep nunamut namminermut ministereqarfiani atorfilittat ilisimatitsipput. Illoqarfimmi Viña del Marimi ikuallattoqarnerani inneq siaruapallappoq. El fuego estaba al otro lado. Illuatungaani ikuallappoq, taava kisianni 10-15 minutsit ingerlanerinnaani maanga anngukkami sumi tamaanilu ikuallattoqalerluni. El calor. Kisimiinngillallu. Chilemi sumiiffinni 40-ni orpippassuit suli ikuallattut oqartussanit paasissutissiissutigineqarpoq. Viña del Marimi pisunut uteqqeriarutta. Y no se veía nada, de momento se oscureció todo. Kiatserujussuarmat ilungersunarsivoq takusaqarsinnaajunnaarpugullu. Taamaalinerani taartuinnanngorpoq. Sussanerluta naluarput, qattunikkulli qummukarniarluta aalajangerpugut. Sanilerput ataataq panialu maani ikuallagussaapput. Aqqusernup illuatungaani najugalik aamma ikuallagussaavoq. Uagullu suutaaruppugut. Nakorsap toqusunik misissuisartup oqarnera naapertorlugu Chilemi ajunaarsimasut 112-iupput. Taakkunanngalu 32 kinaassusersineqarsinnaasimallutik. Chilemi orpippassuit ikuallanneranni ajunaarsimasutut nalunaarsorneqartut amerlinissaat ilimagineqarpoq. Tasiilami aalisakkanut tunisassiorfissap toqqavissaa ippassaq sapaammi nivariaqqaarneqarpoq. Aalisakkerivissaq Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffiutaata Royal Greenland A/S-ip sanatippaa. Sanaartortippaa. Taannalu suliffissaaleqinermut aalisartullu atugaannut iluaqutaassasoq Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterimut tullersortit siulliat Justus Hansen isumaqarpoq. Tasiilami aalisakkanut tunisassiorfissap toqqavissaata nivariaqqaarnerani Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisoq Erik Jensen, Royal Greenland A/S-imi siulersuisut siulittaasuat Malene Abelsen kiisalu Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip tullersortaa siulleq Justus Hansen najuupput. Nivariaqqaarnerullu kingorna innuttaasunut Tasiilami katersortarfimmi kaffillertoqarpoq. Naalakkersuisut Tunumi saarullinnik suluppaakkanillu siorna upernaakkut pisassiinerisigut aalisakkeriviliornissaq periarfissaalerpoq. Aalisakkerivittaarnissarlu iluaqutaassaqisoq Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterimut tullersortit siulliat Maanna Tasiilami najugalik Justus Hansen oqarpoq. Det betyder jo rigtig meget. Der er jo ikke rigtig andet produktion end det. Pingaaruteqaqaaq, taassumami saniatigut aalisakkanik tunitsivissaqarpallaanngilaq. Sulisussat arfineq-marluk amerlagisassaagunanngillat iluaqutaassaarli. Aningaasarsiornerulerneq illoqarfiup pisariaqartilluinnagaa piviusunngussaaq, taamaammat isumalluarpunga. Tunitsiviusinnaasut aapperneqarpata iluanaaruteqarfiunerusinnaanngussaaq, taamaammat aningaasarsiorneq suliassaqarnerlu pitsaaneruliinnassapput. Flere penge og mere beskæftigelse. Tasiilami aalisakkanut tunitsivissap nivariaqqaarneranut Inatsisartut inuussutissarsiornermut aatsitassanullu ataatsimiititaliaani ilaasortat Kommuneqarfik Sermersuumilu qinikkat aamma peqataasut Naalakkersuisut nittartakkaminni allapput. Tilluuttunik naggasiuteqassaagut. Arfininngormat Fight Nightimik taallugu tilluuttoqarmat Aarhusermiut kalaaleqativullu naligeeqqalutik tilluupput. Tilluunnerlu timi nukillu atorlugit unamminerummat kinguneri peqataasut ulluni makkunani ilaatigut atupiluppaat. Tungujornerit timikkut anniaateerarpassuit ullumi malugineqarluarunarput. Tamakku annernalaartut arfininngormat tilluunnermit pipput. Taava kisimikkullunga malunnarneruvoq napilaarsimagami. Anguteeqqap aatsaavissuaq tilluunnermini napineq misigaa. Unamminermilu pikkusussimanermik annernartumik malugisaqarpiarsimanngilaq. Unammereernerma kingorna pullaqqanerani naqitsinera ippinnalaaraluarpoq kisianni taanna aaqqinnikuuvoq. Kingusinaatut Jens Kleistip. Kalaallit Aarhusermiullu tilluunnerat sakkortulaaraluartoq naligiiffiusimavoq. Pissanganaqaaq naligiittorujussuugamik. Tamarmik uteriillutik pigamik assut. Aamma Aarhusiminngaanneersut taakku pikkorikkamik. Naak unamminerit pissanganarsimagaluartut kalaallit unammisut pitsaanerusumik angusaqarsinnaagaluartut aaqqissueqataasoq naliliivoq. Unammeqataasut Fight Club Nanormeersut arfineq-pingasuusut ilaatigut ima angusaqarput. Marluk ajugaapput ataaseq naligiipput. Ataaseq marloriarlugu unammigami taanna ajugaanngitsooqippoq aamma sakkortussagami taamaasilluni. Anguteeqqap marloriarluni unammisussaanini sakkortussaqisoq ilimagereernikuugamiuk atugarliulaarsimavoq. Unammisara siullermik ajunngilaq, nuanneqaaq, pikkunarpoq. Taava aappassaa unammilerama unammillernartorujussuuvoq nammineq malugisinnaaqqasorsuataarlunga. Taava runde aappassaani træneriga oqarfigigaluarlugu qasoqaanga, qasoqaanga, ingerlaqqisinnaanngilagut. Taava sapinngilaat ataasiinnaavoq naammassilivippoq. Aap, aap. Taava naammassivara. Aarhusermiunut unammineq ilinniutaalluarsimaqaaq. Taakku uninngaannartoortarnerit talillit ammoorpallaartarnerit taavalu ingerlanermi saassussinermi ataasiaannaq tillussisarneq ingerlaqqinngitsoortarnerat tamakku assigiinngitsut. Anguteeqqap tilluunnermi marloriarluni unammeqqinnissaa ungasippoq. Marluk tigoqqissanngilakka sakkortuumik. Fight Club Nanormeersut Danmarkimut marsimi unammiassapput. Aaqqissueqataasullu naatsorsuutigaa ukiamut arfininngormasulli tilluulluni unammisoqaqqissasoq. Taamaasilluta nutaarsiassiinerput naggasernialissavarput. Nutaarsiassat allat nittartakkatsinni knr.gl-imi Radioavisimilu aamma malinnaavigineqarsinnaapput. Qujanaq isiginnaaravit, maanngaanniillu unnussiorluaqquinnassavassi.